N odja nos seson parlamentar i u ki N ta fla ma N fika ku vergonha. Pamodi imajen ki nu ta prijeta pa otu país di mundu fora é ma nos li Kabu Verdi nu sta na karnaval, nu sta na palhasaria. Óras ki N ta odja un parlamentu ta funsiona ku kel nível di kaus ki parlamentu di Kabu Verdi ta funsiona, ta da pa N avalia nível di konpiténsias ki nu tene la déntu. I pur isu ki N ta fla ma N ka ta avalia ningen pa kuríkulu ki es ta karega. Pamodi nómi es munti es ten, agó konportamentu nau. I ironikamenti, óras ki N obi un algen la déntu ki sta ta diriji a guvérnu eleitu pa povu ta fla ma guvernador ka ten puder ninhun, ma ka ta manda, ma es ta fala ku mikrofoni disligadu, ma es pode fala ku mikrofoni ligadu tanbe. Ou seja, bu sa ta akridita ma ka ta ten ninhun tipu di konsikuensia peranti bu atitudi, pamodi dja bu elejedu é 5 anu pa tonda elejedu, mas abo bu sta na meiu, bu ta panha karona i bu ta pui mon riba porta pamodi é ka na bo ki votadu. Ta votadu na kabesa di lista, bu ta panha buleia komu diputadu rejional, bu ta kaba pa eleje munti bes, sabendu ki ningen ka ta vota pamodi bo, pamodi bu konpitensia munti bes, mas si nhos ta panha buleia. I mi N ta kridita ma kel kuza li, ma nu meste kaba ku el. I mi N ten un sujeston, si governason é 5 anu, si na primeru anu es bai ku ses lista di diputadu, es pasa primeru anu la i ta pirmiti-nu inxerga es é kenha, N ta kridita ma dja txigaba óra di ten un votason di avaliason pa kada un des, pa kada un des. Si ten un un marjen di votason superior a 60 pur sentu, ma kel adivogadu ka ta riprizenta ningen, nada más justu ki tra-s di dentu. Dja sta bon di palhasaria na parlamentu. Kenha ki trabadja ta kontinua i kenha ki sta ta bai la sinplismenti pa ba faze tiatu, e ta ba djunta ku tikai. E ta ba djunta ku tikai. Mas e ka la na parlamentu pa es ba resebe 219 kontu. Anos nu ka ta paga ningen pa ba faze tiatru la na parlamentu. Si bu kre faze tiatru, kria un grupu, bu ba faze tiatru, bu ba faze aprizentason na palku, ka la parlamentu. Nton, e kela ki mi N ta gostaba, ki na un anu ki dja es ten la, após eleison, pa es ben votadu un anu pa nu ben avalia kada un des kenha ki sta ta pinta papel pa da lisensa. Pasandu mas dos anu pa tonda ten mas un eleison pa pa avalia-s kada un di forma individualmenti pa tra kel sensu ki es ta kridita ma es inpuni pamodi munti des es ta panha buleia es ta pui mon riba porta. Nton inda es ta sta la es ta kridita ma ka ta ten nun responsabilizason. I sobri kel mau konportamentu N ka sta ben atribui-l a un grupu spesifiku, pamodi e izisti pa tudu ladu, é ka di oji ki kumesa, mas dja txiga ora di kaba ku el, i oras ki nu ten un votason ki ta avalia kada diputadu, kenha ki ten rabu prezu e ka meste konpromete. Ka si? Pamodi na pulitika izisti munti kuza. Ningen ka meste indispõe ku ningen pa dexa ki povu ki nhos ta kridita ma ka ten puder pamodi ki ta manda é nhos. Ka si? É ka kenha ki povu kre pa manda ki ta manda, ki ta manda é nhos. Nton pa nu mostra di uma vez pur todas ma ki ta manda é povu, kenha ki sa ta pinta papel pa povu ten oportunidadi di tra-l i dipos partidu ki fika en falta ta ben eleje novu novu listas. Pode ser ki nos nu ta vota o ki nhos nhos ta disidi, mas kontantu nos nu ta ten mas puder partisipativu na disizon di di nos parlamentu. Pamodi parlamentu é un kuza sériu i diputadus sa ta bai la munti des di buleia i dipos es ta kridita ma ningen ka ten nada faze ku es i di fatu nu ka sa ta konsigi faze nada mé. Mas kel kuza li, si nhos nhos sta interesadu, nu ta konsigi kaba ku el. Gentis, ka nu konforma ku tene munti algen la ta resebe munti dinheru pa ba pinta papel ki na verdadi es ka ta riprizenta ningen. Nton, nu kaba ku kel disparati li. Nu kaba ku es. Nu pus pa es ruspeta-nu, ka pamodi es kre nau. Ka nu da-s otu opson a non ser ruspeta-nu. Ka nu ben faze-s intende ma nos é un povu ki ka ta intende di nada. Votason! Votason! Si si diputadu sta la ki es sta ta dizagrada populason, e ka ten ki fika na banku di karona inda pa e pui mo riba porta nau. Pa abri votason pa tra diputadus na pa diputadus avaliadu di forma individual na kada dos anu. Kela kela ki nu ta spera na parlamentu. Ami N ta spera kela. N ta spera pa ben mostradu kenha ki realmenti ta manda. Si é nos ki ta manda, si é povu ki ta manda, si é povu ki ta disidi, si nos nu sa ta odja ma pesoas sa ta konprometi demokrasia, pur favor pa da-nu oportunidadi di tra sen ki nhos konprometi nhos kabesa la dentu. Pamodi nhos, nhos ta tene rabu prezu na munti kuza. Nhos ta tene, nos nu sabe di kela. I nos nu ka tene rabu prezu ku ningen. Nton nhos da-nu oportunidadi di pui ordi na kel kau la ki sta sima ki txeru, ki sta bagunsadu. Nhos diskulpa-m ma é si ki N ta fla. Kel kau ki sta bagunsadu la, nu meste pui ordi la. I sobri opozison, é nisisáriu ten. É nisisáriu ten. Mas é nisisáriu ser feitu pa pesoas ki ta intende. I más un kuza tanbê ki N ripara la, é un tal jóven ki sta ta ben fala di ensinu gratuitu pa pui tanbê i stadia gratuitu ku monti kuza txeu. Ael e tivi ténpu di faze, má nada e ka faze nau. Gósi li es ta ben sai ku ku pintxa tudu kuza. Nhos tivi 10 anu pa nhos faze kuza ki nhos tinha na na kabésa pa nhos faze. Nhos binha ku argumentu ma ta meste ténpu, ma ten prusésu. Gósi ka ten, gósi ka ten. Gósi tudu kuza é pa faze pa onti. Asi, nhos ta faze kiston di pintxa prison au pontu di nhos pui algen pa era pa nhos pode fla ma dja nhos sabia ma ta daba ma barku ta daba na pedra pamodi nhos ka difindi nhos interesi mesmu ki barku da na pedra ki fika algun rastrus algun kuza pa nhos ben pa nhos atxa algun kuza pamodi pa nhos ta faze diferensa enkuantu populason tudu ta fika na mizeria kel é runhesa di nhos parti kel li ka ta riprizentan munti di nhos ki nsa ta oia ku kel konportamentu la nhos pode ngana munti algen i mas ami nau. Ami nau, i munti kabuverdianus tanbe nhos ka ta ingana. Nhos sta la pa nhos difende so nhos interesi i nhos sa ta pui mon riba porta sabendu ki nhos entra na banku di karona. Ma gentis, pur favor, nu faze kiston di pidi un votason pa nu avalia kada diputadu di forma individual, ki kenha ki ka kre trabadja, nos me nu ta faze kiston di ben pus li na kaza. Asi, opozison e pode ser feitu ku ruspetu, ku trabadju, ku onestidadi. Ten diputadu la i ki gosi infilismenti na kel kalor di mumentu li N ka sta lenbra nomi i dja N fla ma N ka ta flaba nomi tanbe ki exsilenti gaju el ta faze parti di opozison ma é un algen ki inpusível bu ka ruspeta un omi ki ta inspira serenidadi i konfiansa mesmu ki bu ten sertu reseius en relason a pulítikus ma el ta inspira-u konfiansa gentis é pusível ten dimokrasia ten opozison di forma saudável ki ta riprizenta interesi di povu non pa sta la pa tenta sabota a kualker kustu. Gosi li munti algen ta fla pa faze tudu kuza pa onti. Pa faze tudu kuza pa onti ki bo bu tevi 10 anu bu sta na un akesi pa bu faze te inda bu ka konsigi faze nada. Asi, mas bo ki sta na direitu di ben lisinsindi, di ben abri boka i munti des sta mas influencer ki pulitiku. I stranhu pamodi ami tanben sta influencer ma N ka sta ta resebe 219 kontu. Nhos faze kiston di pun di meu la tanbe, pamodi si keli ki é trabadju, si pinta papel inda la tanbe, nhos pode pun la dentu N ta pinta papel. Má se pa ba trabadja pa difende interesi di povu, pur favor, nhos paga kenha ki ta faze, kenha ki ka ta faze, nhos da-nu oportunidadi dipus ben xinta li na kaza pa avalia kada diputadu na kada dos anu pa abri votason pa nu ben odja ki diputadus ki ta kontinua i ki diputadus ki nu ta ben pui pa xinta li na kaza pamodi munti des ka merese sta la, munti des sa ta torse pa kuzas ka dizenvolve pa ki nos tudu nu perde, mas pa es kel poku ki es ta atxa ta faze-s diferensa kontantu ki populason fika na mizéria. Asi, e monti di nhos, nu ben, nhos kontinua ta difende kel kuza ki ta kaba pa ben kusta nhos karu. Ami N sta li i mi N ta fika tristi si nu ben kaba pa perde pamodi ganansia di kada un. Mas, antis di nu txiga la, nhos pode ten serteza ma últimu vós ki nhos ta obi si kalhar é di meu. Pur inkuantu N sta li, pur inkuantu N ten vizon, pur inkuantu Deus ta pirmiti-m faze nha trabadju, nhos pode ten serteza ma N ta faze. Asi, nton, ate próxima.